Le Sailele Malielegaoi malolo manu malo le sunga o Tulafono seri. Le afioga le sui function sili. Fa foi ma mai tai fam sino. Ofisili mfalulunga mtanga luenga al tatu malo. Suyo malo mai fafo. Suyo falapu tonga tumaoti lima tumata. O se fianga sili ya jau lo fafelo yatu. Lo to wa fia mai ne tai au fo. Tatu te moli mawina le tala aloaia. Fuafuaga luma. Aloalu mamao pulenga le lei ale Lala. O Tulafono ma le Amiotonu. Mo le lima tausanga. Ma tatu tausanga nei lua filufulutasi i le lua filufulima. O loo mausali pea Samoa le whamautinoina. Ua ausia o tatu tangata uma se soifuanga sitia. E wala ia tina e mawhai on whaawau. Ina ia ngatasi ma le tūlanga le lei o le tātou ta mau ainga. O le longa ta sia tangata uma ma le lavatia e le tātou sia manga o na tali atu. I fesuia inga ese tula mai le taimi ma le taimi. Mai se fesuia inga ia e afua e soifuaga I fafo ma ua sosolo mai totonu o le tatou atunuu. O loo faamautu lava le agaga e auala mai faamatalaga o taiala o atinaʻe lautetele faauau pea lo afia I le lalolagi atoa faapea foʻi ma Samoa. Apea fono faitulagi ma fono faavamalo. O le vaiga lautele ia Samoa. O se atunuu e filemu to filemu e mautu. E saunga le mu. Pea faatustusa atu isi atunuu. E te tonu o le tatou lava I tulangi. Pitai. O loo faatuputupu la ia pea sauaga faasoliga Tulafono ma le fasitagata ma ua oo ai I se tulaga faapopoleina ae maisa lava le sauga lemu ma le puipuia o tatou tagata e te tonu lava tulaga faaloto I fale. Ono le faatupulaia le faatinoina o sauaga. O le mafuaga lea ua ave ai le faamamafa. Ma faataua a le tatou Lala lenei o Tulafono ma le Amiotonu. Ma o le atinaina o nei fuafuaga taua tasi lava le auga. Ia faatupulaia le sauga lemu tatou nuu puipuiga malu ia maua avanoa tutusa I le saʻiliga o le Amiotonu ma faamasinoga ma le puipuiga tatau o tuaoi ma puipuiga o le tatou atunuu. Ua mautu faamoemoega a le tatou Lala. Ina ia maua sini pe ausia sini autu e pe ona faataoto mai I le Sustainable Development Goals numero 5. O te ia lau te tele ia faavamalo uma ona faataoto e 5 taʻitaʻinai ia atunu uma lalolagi. Vaenga 5 faapea lona faapunga
ia tumu atutusa i le vafeagai ai o lii ma tamaʻitaʻi ma faamalosi au i tinā ma tamaʻitaʻi ma le SDG 10 le faaupu o le filemu o le Amiotonu ma faalapotoga mauaa e tauala mai i le manu lauti mo lenei faamoemoe po o se fuafuaga taua se sa moa saoga lemu se sa moa e malupuipuia se sa moa e lē faituau ma le faamasinoga Amiotonu o loo fesootaʻi lelei i le manu lauti o le tatou malo faavao malo faapea foʻi ma fuafuaga lautetele faalekelope o taunuuga autua tolu o nei fuafuaga e aofia ai mea nei muamua siitia le saoga lemu o le tatou atunuu ia malu puipuia ma le soifua manuia o le tatou tagata uma lava ina ia ave le faamuamua a le Lala o le Tulafono ma le Amiotonu i le puipuiga ma le faafoega o mataupu tau soliga Tulafono lua ia siitia avanoa e le faamasinoga tonu ina ia oga tasi ma pulega mamalu alii ma faipule ma faamasinoga faaletulafono tolu ia siitia le malupuipui o tuaoi faavamalo ma le leoina o le atunuu atoa ina ia ave le faamuamua e le Lala o le Tulafono ma le Amiotonu e faavae i luga o pulega lelei ma le amanaʻia o le Tulafono e maua ai se sa moa malupuipuia ma le mauā lua vaega fou o lenei fuafuaga muamua o le faapoapoina lea o le taunuuga lona tolu o le siitia o le malupuipuia o tuaoi faavamalo ma le leoina leo malu o le atunuu atoa ona o lea taunuuga o lea ua aofia ai ma le matagaluega a le palemia ma le kapeneta e avea ma seisi poutu malosi a le komiti faafoe a le Lala o Tulafono ma le Amiotonu o le isi o se Tulafono e aofia i le puipui o tatou tagata anuu ae maise tinā ma tamaiti ma tamaʻitaʻi mai sauaga ma le sauāina e tauala mai lea e faiga faapaaga ma le Spotlight Initiative o le atagia mai ai le sao tāua ina ia matua taofia ai sauaga o tinā ma tamaʻitaʻi e tatau i le komiti faafofoe o le tatou Lala o le Tulafono mo le Amiotonu ona vaavaai lelei e le faatinoga ma le faatautaia o nei fuafuaga tāua le itu lea o le faatautaiga ia lelei ua polea lava le maneia o tatou taiala ae koe a faiga e le tulaga o le lelei faatino vatu le faamālō a le tatou mālō i le taumafaiga a le komiti faafoe lea e aofia ai sui o le tatou mālō ma faalapotoga tumaoti ofisa o le mālō e aofia ai ma tagaluega e tele e te lē lo latou sao
i le Lala le Tulafono ma le Amiotonu e whapeo lo fisa o le loia sili. Le mtanga luenga whamasinonga. Ma le whafoina o tūlanga tau whamasinonga. Tanga luenga leo leo no whalpui pui. Le komisina o sulfainga. Le matanga luenga tina matamaitai. Nuu maanga fisotai. Komisi o le toi fuataina o Tulafono. Malamtanga luenga o le palemia malakapena ta lea e fau mai o se tasi o taununga o le a faalauiloa i fuafuaga alo tatou malo. Ona o le natulu o fesootaʻiga foʻi o nisi o galuega a le Lala o Tulafono ma le Amiotonu. E tāua foʻi le sao na tagaluega o tupe faapea foʻi le komisi e pulea galuega o le tatou malo lea e iai ona sui. O faalapopotoga tumaoti e aufia ai le sosaiete aloaia a Samoa le sanko faapea foʻi sui o matai sui o tinā ma le sui o le fono e kalesia. O le manulauti o lenei fuafuaga ia ausia vaega tetele nei muamua taiala mo le puipuiga o tatou uma mai soliga Tulafono ese lua taiala mo ava malosi ma fualaau faasaina tolu fausia se nofoaga mo tuupulaga talavou faatasi ma ni polokalame toe fuataʻina e talefeagai faamauina o soliga Tulafono e faaoga ai auala faateknolosi 5 fuafua o se Tulafono mo fesootaʻiga i le vateatea ma faamaoniga faateknolosi cybercrime legislation. Tau tele le vaenga lea o nau le tele o soliga Tulafono le ua iai nei o le po e wala mai fesootaʻiga nei tele vavave le fono sa usuia lontona taʻitaʻi o malo nei o taupulega i lontona sa auau ai o soliga Tulafono nei na matua ngai ai le tele o saunaga taʻitaʻi o malo nei tauatiaʻe e makua makaukia le afāina ai o sauga lemu o tagata i le faaogā o le media social media mai tele ai ia soliga Tulafono ua faaogā ai ia le social media i faatino ai o se mataupu ua faataua uma e atunuu o lalolagi ono toiloile le tulaga o loo iai Tulafono e mataupu tauaiga ina ia mafai ona fausia se taʻiala Tulafono talefeagai e faatautaia ma mafai ona tali atu e manaʻoga tauaiga o Samoa fetu o fisa tututonu mo fesosani mataupu tau Tulafono Community Law Center fausia o se fuafuaga e mafai ona tali atu ai i manaʻoga po moʻomiaga o taʻiala mo le malupuipuia ma sauga lemu o Samoa e ui o lea faatoa faalauiloa aloaia le fuafuaga i le aso o nisi o ana galuega ua maeʻa amataina e pei o le galue agaʻi i fausia o se Tulafono mo fesootaʻiga i le vateatea ma teknolosi taʻiala mo puipuiga
mai sori ngā Tulafono. Ia whapefo e mga luenga na whaia. E le ilo Tulafono a ingo Samoa. E na ima whaiai o na whaia se whautuanga. I se faavae Tulafono. Te tau I Tulafono a inga. E sili o na tautuaina manaonga o Samoa. O le lui tau o lo o wea nei. Ia whaaliliu le vaenga hana sini masini au tū. Ia I longa o na ausia vaenga tā ua I lunga. Ina ia tau lau o le whamoe moe. O lo tau lai fo ilva ai o le tātou Lala. I le whatā ua o le fausia o le mawhainga whatia. E le vaenga o Tulafono ma le Amiotonu. O le afioga ma le mataitu ma le iloiloina. Ma le ngā lulue whatasi ma ofisa taimua. Ina e mautinoa o le awhatinoina. Ngā o yoinga. Mo le nei fuafuaga e pe o na fuafuaina. E wil tele o le mauru tau o le masino. Ai whamalonga lue mo le manuia lau tele o sio tātou atunu. O ni ngalo. O ngā luenga le nei o se vaenga o fuafuaga lau tele alualu mamao alo tātou malo. E mawhai o na ausia e ngā lue whatas maisi Lala. Ai maise fuafuaga whatatitia pe o le Samoa luasfulu fasfulu 2040. Ia whapea fo Sustainable Development Goals ta iala ia lau te tele. Mene o ati na e whawopea nei lo le alu moto. Tele tautou wati nae. Woki e mele o le alu moto. Tai pe o le ati nae koko sa avi fafo. Ati nae o le popo sa avi fafo. Ave siamani Hamburg ave ilontona. Ua le aise mea to e whaia na mea. Ua hoki a koa ia nafo i ati nae o i ati nae alfai. Alu le to fa wina ai no il miliona tato pusfa na ave sila to sanga fi sela won sfulu la le fa o mene Sustainable Development Goals hati na e fa wa lo no wingo le mea fa o tato va ai a wala e ono tuta ai ia le fa wa awal vai la talata fa pumo mo ile lumana e vai isi vai o malengata o le mamao le vai ia vai isi vai o mo si o manga e no afiai le malo le atunu ali mfai pule kale sia tu pulanga wale manuia lautele tau mwhainga lo tātou tau mwhai iai ile ngālu lue whatas. Whaftai whapitoa e tātou paanga malo whatas. Whapefo e malo tu whatas i Europa. O mawhai on whatupe nisi vaenga o le tapenanga le nei. Mo le pulenga whatonu Tulafono ulum tanga luenga masui o fala portonga tu oti Lala. O le Tulafono ma Amiotonu ia sanga yane ai on tai. Fai o to fai va tau sala. Tau tuana ma o to sanga le mu. O le soifua ma le ola tātou tangata mo atai ao. O loo i o to ao. Fa moe moe ia le tauno o ngā nemea o mai vanga lua mua tupe whatino ai. E male lua
o le lava taoso tātou tangata o lo iai le tamai whaatino ai I le Amiotonu ia me umanei sa u whaasisile nātu o leo o uma na whaile iunga I saini mai sa monei ia le whenga inga tele mo le luas fulu tausanga lumanai lea sa whaingoa o le Cotonou Agreement I le vau atunu e fixed river le Pasifika, Afrika ma Karapeane whatasia e ma atunu Europa le ua mai a le si luas fulu tausanga a le alato e saini le si luas fulu tausanga mai ua talia le talsanga Samoa ia whaingoa ina le pengenga lea o le Samoa Convention po Samoa Agreement po le alawa le ingoa whaingoa ia tuu ia le ingoa Samoa au ne tuu ia le ingoa pia le ilo tele atunu o lalangi tasi lea faalauiloa tuai ia tatu atunu I fafo ma le whaiunga le tausanga le nei o le asaini ai o se urua I teimi lea o le asaini ai se whengainga whapenei I fafo mai o Afrika o le whaatuatuaina o le tātou malo ia whai o te ma upu I le samnatu sa vatu mua le foi sa I le saunoanga le tātou te mawhaleanganga I le whiau na tātou whalongolongo ia I le nei tai au o le taunuunga o nei mea unga o le ngā lue whaatasi male whaatinonga I ato atoa e le tātou au whainga luenga lo ngafa ma le whaamasinonga ma le Amiotonu kaua ia o le whainga leo lo o mulimuritai ai le whaamasinonga o le whai o whainga lotu I le amatanga tausanga te tasi whaololo maaua I le tātou mtaisili e na ia whaosoni mai ia I lātou whaamasino e whaatino lātou tiute I le Amiotonu wala mai le musumusunga lilo le ngangpa ia I lātou o mantua le launga o le si foi fei au sauni ngā ia sauni ngā lotu na whaatino ina ele pia ma le luas fulua tau sanga taluai te mana tua pia na upu fai mai le upu te mai al fei au o le finangalo leo le tua au tau sa failoa au tau whamasino I o tau whamasinonga o le Amiotonu ona tau manatua lea o le mele nei lo fio te tonu ia te tau le whamasino sili o whamasino sili o le atua o le langi malalangi au ane e whaatino ina au tau whaiunga I le alofa e se se ai e whaatino I le whamasino tonu o se whiau e whoringa voile le whelautoa o le alofa o le Tulafono City lea o mantua ia whontanga mene o nu o lo o sawhawhai ai I lātou o matai o I lātou o tongi sala whaamasino I o le nuu e lātou te whaiunga ma lātou e vai sala o le whaamasinonga lea o le talusanga e sauma le matuatala e teimi e aluarua whaasalanga
ai la tone tong sala ma nei le la to fa salanga fai solo i lunga tulanga masana ai tau ne lo la tali o tong sala tupulo male lo folto inam fa pian ole ale sala il povi ai sala il poatele ci tulo ai na fa to a to ai lo mavo fa e le la unga al fa e mano tele le ne ya so mal fa mo sai fu me mania